The H brothers أخوات حرف ال H. و the or the S H W H T H C H. هناخد أول واحد مع بعض وهو S H. S H make the sound of sh. Okay. The sh brother is always telling the brothers to be quiet. بيقول لاخواته دايما واصحابه انهم يبقوا هاديين. To be quiet. Shade. Share. Sheep. Shirt. The WH brother الأخ اللي هو WH is learning to whistle. بيتعلم إنه يصفر. بيتعلم إنه إيه؟ يصفر. Whistle is learning to whistle. Is learning to whistle. Make the sound of WH. بيتعلم إنه يصفر فصوته صوته Okay. Wyatt. Wheat. While. Whistle. Wyatt. Wheat. While. Whistle. The TH brother is always sticking his tongue out and spitting. TH brother الأخ TH بيخرج لسانه بره وعنده صوتين. أول صوت والصوت الثاني يبقى TH brother بيخرج لسانه فين؟ بره وعنده كم صوت؟ صوتين. And free. Throw. There. Free. Throw. There. The CH brother الأخ CH loves trains. CH بيحب القطارات بيحب القطارات وطول ما هو ماشي في البيت عندهم بيعمل ازاي؟ يبقى the CH brother loves trains. Okay. Chair. Cheese. Chess. SH. WH. CH. Okay. TH. Or that.